Thank God lack is nigh Hewlett Kumain Lee Cooper. D-Bale Malbos, and pork liver on the cotton. Beranjak dari bawah cita-cita aku rakit. Terulang terus datang bagai virus yang menjangkit. Jatuh terus belajar bagaimana cara bangkit. Terluka agar kuat untuk menahan rasa sakit. Terlepas dari kisah 24 tahun. Proses dilewati susah senang jatuh bangun. Mencari jalan sukses walau kadang mau menyerah. Karena cinta mereka susah jadi bahagia. Thank you friends because you love me. Thank you so much for my family. Belum bisa ku balas apa yang kalian beri. Hanya salam doa semoga Tuhan memberkati.